inkirende torakore erinde totame korwa sobo miguo kobono ntaragenda ase solutions nabo ntagete ntebe ngagati abwo entongere to ngochi gokwanera gose ngochi gogosoreria mono igoro yomechando obomigwa bwaretera ase gatagati y'echiamate emechando bona bono nyarudunge keronko na kurigereria narora abantu bakorera mono sana ase eng'encho obomigwa bwabeire amaene nabora mbwatsi mono kigima gocha isike ogabunga ara nene gose chinka chinyinge gose buna bako na bokia etari mangana namanyire nganya saye mbara aseseneti chiamate nchira aseseneti lakini Kila siku ya Jumanne na Jumatano saa 2:30 hadi saa 3 ungana naye Kalen Atanja akiwa na mgeni Judith Nabwire wakikuletea kipindi cha afya mbashara kwenye runinga ya Amazing Voice of Victory na redio ya Voice of Victory. Kosa uchekwe. LT Kenya International Medical Center ni nyagitari ikotoka ime yomochi obosongo. Kenya International Medical Center erega igomochi ito obosongo. Igoto kunyaraka otogotumika chimashini chekerero koringoria omochando ore asomobere ogo. Mochuko songo nane ni gotogo va services chia marwaira amarwaira ya gatoko kanga chronic diseases go lifestyle diseases omo ligereria ina marwaira abera gochande amate itenga kientambe na ida abande abare mairi nonya na abande ni gobara sinye gitari aho wetera marwaira ya gatoko kanga chronic diseases ya marwaira to kunyaraka otogo konya no burwaire bwa diabetes, high blood pressure, asthma, arthritis, ulcer ne marwaire ande amange bwata abanyegitari bare train nande bakurigereria umubiri w'umugima ko wetukia bakegesanyise igonga kimashini nigo kiroro cyarure kinse kya maiko kikurigereria ebimo byawo byonsi ipi by'umubiri ko wetukia bakamagurunse kira nabo iko kira ritukuri Jumapili gochakira ensa eyamone kideka 20 umirana na Daktari Irene Kimuma ase akunyaraka baka kweresa amange iguru y'inyagitari yaito inyura na sigitasini kia chiringuma kia Amazing Voice of Victory na amange kuru ase nyagitari yiga ya LT Kenya International Medical Center yakogera to kurigereria umubiri w'umugima twachaga kurigereria ko gwesa maino nonya n'abantu mbara maina asumbuete aho batakeire banyora mariyo ya maine singe njuko rusia maino tali korokwe solution yonsi murigereria ni gakwira ni bonyamasi bwitu bw'umubirense ubutokoro kanga immunity asomuntu bw'igesongo kwanyora ngekero immunity ya beirense ni gamarwira ko cha mange mono ni gakona kurangira ni final watch konyora ng'umubire usarekire ni gogotonyora gwetira enamba yesimi ere 0717176383 gose 0798018654 kuria na kikego sali umubiri wito igonga titotigiri maega so kurigereria mangana nutrition ama igo twachiri gokonya omochana bona bono ekeronko na gukwanera igoro ya family and inflation abantu agitego tebanga yenteke kiabeire kegochanda abantu abange ase gatagati y'echiamate inkibono gekogera obomigu bwacha ase gatagati y'echiamate korengana na research yana nakorie Nyarudungu na achiro komanyanga obworo nabo bokogera eamate esogore gose yeswanani gose yenyore imeye mechando obworo laziness
Oite ekero nkora arigereria nonya no gosegeta nkore nkonyora korwa ase Biblia korwa ase gitabu kia Emereng'ani 13 Emereng'ani 2:13 ekwana amang'ana amanene yateba ng'ana ki tobasa gwanja chitoro anda akobasa gokumotaka batari mang'ana abanto mbare begasire mono kegima ase eng'encho yogotema ng'a bakore ki basirie ogotaka but you know none government nonya nense obogambi nonya obogambi nabo bokogera abanto benyora ase kono na emechande nga buna eyeiga naki ekogera ekero nkona korigere Nyarodongo narorire ng'a chiamate chinyinge chiasoire ase obotaka na emechande emenene goetera nonya na obogambi a corrupt nation lakini nkintaete kobatebi toba baremereri ase chiamate chiri chiabwatiru na omochandunga buna oyo egekogera yarorekanire ng'a nonya family breakups yaani ogotigana ase egatagati ya chiamate kwabuchire abanto bakumigwa amahitaji abucha kwamanya konyora ng'a kero kende omosacha gose omokungu ase egatagati ya chiamate tari understanding. Remember eamate egere egati ya omokungu omosacha abana igo bara amatokeo. I always tell you ng'abana nigo bari just by the way. Children are a treasure from heaven. Igo ng'abana babomba abo efamilia nigo osiamate nigere very complete. Lakini bintu mwanya getinge nkintagete nkimine tigo koretera morogobo rero ebintu ebinu nkorora murenga byaretire emechanda ase gatagati yechiamate abora ariyo yokumingana ki rero ng'a Nyarodongo aba egakora mwana rire ngocha nabasomera ebibungo nababekera amatera family live nabatebu no mokungu agwancho omosacha nabatebu no mosacha aga neri gwancho omokungu nabatebu na abana abasaye baga neidi gwe conduct chinga chiego yabo yani ngakiri ebakora courtship nebinto binde lakini rero oise kondigereria nohane njera mbege tobosiobore abo minute gokwanera igoro yobo migwa ase gatagati yechiamate nemechando obo migwa bwaretire na mbeyemo egento gekorokwa ng'a family breakups ase eng'encho yemechando yobo migwa abakungu batigira abasacha isika abasacha batigira abakungu ng'a nonya nekero ntaete koba very realistic nona ekero nasoire iga ase embeo abondigereti ng'a ase ensemo eri ende ya studio nona abana barorora abasae baba Mr. Speaker na abande fundi wa mitambo Morgan na abande ntanyare gwatora at times abana abana nekero okumirana na barabwo ase eng'encho yoko na kwana no bosemi abande bakota ingomanyete Nyarodongo emiake yakongire no kwa ego mwana bw'omonto moege mo ikinyomba igo nkore achoka wana bono ntaite kobatebi ng'ana ki is a matter of understanding amaene uchumi mezorota amaene abantu tuamigiru to the wall ebe ninche ebe naye narorire ng'e majority y'abantu abangi 90% y'abantu isiko gabo igekorera korengana na utafiti na akorire tali mangana na bera abeteba 90 kurendekera abe 70% igone mo maite nganengerete none kero kuri na ichigari ska weta nonye ne kero ra so bonchorerie chiro nonye ne kero ra se ya no korwa ase chikanisa we are able korora ngobo mineku mbara se gatagati yechiamate more especially esa matukai ono linganani ri abere rigo nkwasa mono keima asensemo y'abana baita bakabasai tali mangano bo migumboro tali mangana nigo bakorwa humble family backgrounds lakini obo chafu bwarekanira ase gatagati yechiamate abana abasinini korengana no na utafiti yana na akolire research nere na akolire for the past 1 week egonte byanga ki abana basinyire isikabo abana igo na karolire gose gonkorana na aseme go bani emenene abantu bakolika nganda 18 taga nirikonda kuliye gasyo and 18 taga nirikonda somo go bani kunywa maru and 18 taga nirikorrekana asomo go bani lakini na aligereiri na arorire nonya na asemenyete I want to be very honest
abana bake okukumikwaranga oyo nere gatigete kogonka mwete gongo sinyo na manyire nga abamubwate emego bani moche mumbolingana ki yarodongo ogwache to tsariri biashara but you know imbu yago tebanie kene kia mangana minto mwanya gitinga enko bakere ngande iti I wonder tima itinga mbakara abana bana mane nkuligire muri bibande mwamanya kubaye gasi sikabu no bali moko balika ebi mwana ebisinini bona mwisonde ni wona ali negali ekorunya cheki nko genda asena ali guchya ebi mwana ebike abana abaganda ladies from Uganda yambe very honest ebi mwana ebisinini bibogo tichi bag ti traveling bag besogete bari very smart banyuete birongi biye byabo abandi babiyete ti mini skirt lakini amangana bakugambe galime tisime bagwake galime enchera bagotebereri bakuga enchera bagenda takusigana abamwabo gocha Kenya kuruisiko bagobatebi ase baranyore egasiere bakore eventually kerona chiko tema kubategerana kuba bakega bidi mbaboli maswali bagantainga mama unajua uchumi imezorota sana lazima tutoke tujitafutie pato na bago ndaiga sege Swahili lakini naona kero nkuligire na nonya ime ya Kenya abana baito bachire go babeire ba maids abana baito babeire abanyake gatagati yechi amate iskoga asinge nchu mwana atagete anyore kera akoli just kangumu nesukari ekerasi gia breakfast chips na tomato sauce ebintu ebisinini chiabago ile iskabu minto mwanya gitinge okoligereria wasinyu kumanyanga ngaye sekuru nande ngaye uchi no tondi abana abo ukaba kabasaye abakungu iskabu abandi batigira abasacha babo babagoire chimbebe bachire koliya abasacha babande bachire koliya abana bakabasaye asinge ncho yenda minto mwanya gitinge is all about family and inflation okomigwa asega takati yechi amate minto mwanya gitinga maana aya nichwe kabona nkuyarura gusena aya no yaroche abantu nigo bagwitana bakurwana chinyumba asenge nchobo takabwa uobo migwa bwaso irororo lakini la ajabu ni kuwa no nyobo migwa borororo banya bantu baito bakuria na asa yanga buna yayiga nyarudongo nachikuria nane nanyoranga bunyinyi yali mbole bora asega takati yichi amate abantu babeire idlers of the highest order yani abantu baikire azibotata gitiko korigazi abantu bande baondo chete isiko gabu abantu bande berusiri moyo mata abantu berusiri moyo tali mangana ajalishi ngakiwo migugu achira asegati ya amate tete ko basegeta nyarudongo rero ngotebya erishabikiria nengana kinko gosegeta mono kigima ngotebinga jipe moyo moyo ankyo teko babuna igora yale kwe mundo materi omo gotera boigo abonta ite goko segeta nkomoyo ngotebinga solution lichibu taliyo gwechwara lichibu taliyo kona kurwana chisegi tigango toteme kulinga bono giasinyira ngaito giasinyira kurumata ngaibono nande tokugerigeri kurunchira rogorogo senge soanane. Another thing, lack of understanding asega tagati yechi amate more especially asaba kungu banywomire n'abasacha banywoma ine abantu ba miguru bakabasinyira ku understand one another abantu baitanire bakana nabo yagere n'abantu bande beitire abantu bengentire isikoga abumuntu akumini bwesunga boli otebanga tiangesunge ntigerero mukunguru tiangesunge ntigerero musacho nabona naroche for those ones for fans abantu barimo kurukwa fans of social media naligireti ngaroge ndoyete ya trend social media kuri muisonde sana omukungu yomo akorika a special note o atachi ase ebigoti byo mwana oya umanya kumoira nsemo a young baby a young beautiful girl umanya kumoira oareria kamwane kimwere parenzemo otebanga nasabira mabera asoyora nyoro mwana oyo omwana oyo gakoro kwirietali gakoro I think ari komoroka Lucy aho dango mwana oyo gakoro ku Lucy erietali yahe na asinyuru komorageri na asinyuru komogera pampas gene ngeyo nkonyara na kikiagere na sigatereri uko motiga parambara bari mwarigerete na seki it's due to inflation yani ukomigwa asega takati yechi amate
minto mwanya getinge abakungu ba migiru baka umukungu akwebungonye ndiri ari umwana aringe gukarangwa iga aragira muire ndi guchinda iga moso indu mwana wera nesa ruete nabako yakonyareka na muire niyo lakini yasinya tiyo kuluzo tiyo kumuri umwana uko ira gotere kapara asingencho yokomi uko abera sekatakati yichiamate nyasago teba chinga kichime chando chinga kichibe chime chando no aramo na intu chinga kichiri yani kwerusiri moya sobo gimobo no aramo na intwe bona rendo nyamona no aramo na intu inkirende gose to kwechwarera inkirende gose to kwerusiri moyo. I want to say abantu barwalira marwere sika AIDS nebinto binde orwenaro these sexually transmitted diseases chiabo happens na yandi apex yamana marwira nda mange gonoria binto binga bunebi abantu barwalira sikoga asingenjo yogo chikoligia bantu behonia muntu oni umuberoye egere anyore nchira yoko ana living omanya konyoranga libagari ngikurigie nchira yoko menya yokorigio bamenya waki akomenya buya nando oletire mechando on top of mechando yende asebi mubiaye. Take a good example. Omuntu orwalire asengencha chiete gokora obonyaka asengencha chiete kuyaonia ohe gubesa nane lakini ohe gwendwali inkibono kire kiengencha sebi bibere into mwanya getinge abantu to baba nemereri ase okomigo gwaito okomigo kwarorekanire lakini abantu to baba nemereri mbali noko baba nemereri what we need to look for possible solutions yantuli yenchera yokomenya abantu batige waido abantu batige obworo abantu banchire moshene abakungu ngano yana nabasacha banchire moshene uchumi gero letase na omonde garanza tanga ibia tosamba enzere bobe lakini igaikaraste parambara bali kurwaga kiete bakabukamisa abantu bande buna bone mbure yegoto abantu baikaraste megobane aikaranste atalete nyarebe ago matenga ga koranche ngorecha ekirasi abagite sabu ekirasi kokonyu erengo andare koralira abantu babeira abasabiriri asengencho yobo migubura segatakati yechi amate babeira abasabiriri abantu babakirwa marieta iskabu bamanyire nyarebe no kona gusaba naye bike buya naye ruanerere talimanga nambisinyete lakini naye ligienchera yokomenya minto mwanya getinge amangana yabono ninjibweka ngo yarase gatakati yici amate usena nayo umutegera lione ko yarorore ense yaho choganire lakini ekere binto bisaligete naliyo muntu nayo ugana iri kugenda extra mile cyasobo mubiga abana baita basaye yani kobe idola the minute kende kogenda kobwatu muntu engeta egero muurelerie egero mongente egero nyore obekenda yao tali ya resolution yani tali riri chibu tema kwengeji amagokao tema kwengeji birengera libyao asogo tema korosyo bugima bwao naye weterase amasese ni bwanya sa bantu bande basese nibwe weterase njireta bwenereti yagera gwakubwango kuratebinda abantu nga shortcuts always very dangerous dia ya mkato nenjerembe egera wetoma zoea kujituma nande egento kiagereme cyane mne yakire mbali no waido kilinga bantu mbamanyiti gutumike biro byabo boronge utilize your time use your time properly maitonya to kwegera kumyokani nebiro igoko nyorange ibintu byakole byagotigire ubogima wakongere ana asemechi yaitemenene tali bosongo yaitoyoka cyabo emechi yaitemenene cyabo kisumu cyabo Nairobi ngana wane ebichebye bike no hana alinya mache simenyate ibi yani bitawuni bye bisinini mubiro chebito etana ine obonyaka wabere bwekerango kegoro umuntu akwe oni abesa nane lakini yotigaraga cyane gito nakitokora to selyo botako nase okobaba nyamukia
above all let's be very prayerful ntoratigwa botambe kere bintu bikorekana bitari biya inyoranga umwana bwo morembere no are angenai yaza tegutiga abantu bayasime cyando yabo ekwanero gotebanga sabano aibwe turanakore kisi turanoigurerwe sigotapya mata nabona ntaita gotebanga naki abana beruoti litwali alero ngo basegeta asengenje yugo migu namanyirenga amangana buna isikabona aba echibagore abana mba eta bakunguna basacha bakaiririata eraundi ya etete mwako erate abakunguna basacha bakaiririata bagote abana baitiro chichi university bana baito bakoliro mokia which is very good abasacha belinire bakungu bakolire chikonda isikabwo basacha bakolire bo watchman abasacha batwirire bakolire mujengo basacha baramiru bakolirwa machara singe cyo koligire abana babo nyasaye bwanchira abana baitire bakire chi university naroche kurumuisonde buna maruba yechi muranacho placement yechi university yakole tu bantu mbali kurara chinyomba akiboli abakungu bone bachandigete abasache bachandigete abantu bamigire umuntu akukubolinga akotenga umwana onocire medicine natagitagenda lakini ninyara kore izigose 600,000 egera umwana onasome for 4 years akule umuntu akukubolinga di emyaka ye 6 years umwana onatatu chokora low ngakiwose ngokora ngayinkurusi chibeza kansomye umwana oyo abantu bachwere korosia emechango isiko gabu umuntu akorozi umuchango obiko umuntu WhatsApp atara kuyina kuyi WhatsApp umuntu left umuntu agochononya inbox magote ngayenkungitole kare kero na WhatsApp ye yachira egakonya abantu egasegeta abantu sana abantu bagasomia abana lakini rero inflation yani okomigwa asigatagati yechi hamate kwagere nana abasani babere very minimal umuzani yako go block akibuli asingecho yemechandenga muneye umuzani yako go block asingecho yibintu binga munebi tali akwangete lakini asingecho yako chikwirigere nera buno bugima bomo squeeze it to the bomo press it to the wall otebanga ya afadhali nikoze rafiki akokoraki kochikweho bosoko se kwa bosoko ngane chibesanga nerikoira onyarebera lakini ntaete ko batebiga nyasaho yorura abana ba for those ones ayani asiga tatichi amate chiria abana baino banyote placement bakonda chi university nabonta ete kubasegeta imbalemi mbaye ni courage mbatebinga mwana oyinya sa takomwete ba accident nyasa takwete mwana oyu ba accident nyasa otoira abana babe blessings asemechi yaito yani babo sesenia nyaza batoira abana mbabe kasi abana barabatoigwe abana bono ira abayiboli ngwara ebenga kwanyote placement go university take your time at the same time understand the family background yani understand ya sokorua above all understanding inflation yare treme chando nemekono asiga takati yechi amate lakini na abana bali na inu mokwebusi moyo mwangentereria abayiboli more especially I want to convey this what ya somwana korokunga the girl child umwana moiseke tiga ekwerusi moyo ochake bono kweonia otebenga after all ni nyomu ninki na yaba ni nyoma pema ninki obwate certificate ingi ya ochibosia nyasaye na abwata future for you tiga kwerusi moyo asinge ya family inflation moyo nyasaye na amanyetenga kyogo somo kora masoma na ndoje kuba very successful kabe omokungu bwo saba you know at the same time kabe omontore foko nana abana abamura omusacha gako banyaliso lyomo inde sobo yabyoka musacha banyaliso lyomo egera no nero monya no byoka mone amate yaye wate otosomia abana baitu egera mocho wekonya bona inflation iye ya retro bwo baisikoga iga abonta ite anyarudongo ngari tukori yarero abantu bareme basacha nabakungu mondigerere montengerete basacha nabakungu mondigerete abonta ite abangalema lemera likogima na inde kokolema na yetema koligia
n'abasani bali nainu moko bengaged n'abasani bande muntu otega akimwana onenkogera tiga gucha nkogenda re university nkogenda re college, we have tertiary colleges HTM middle class tiga gutamo musani musegete mote musani. I'm so proud na go kirege kogero mwana wakorire aetire musegete motebi nyasauria ogero gasomi umwana uyu korwa na kumuragiri korwa gatogete nere nyasauro ogwika kare na kare ko konyare mwana uyu ko yandara asomera amagasoma yaere egekora nyasau ito tali motaka. That is why nyarudongo naranga litukuri arero ngise gokoretera engambeye nabera abeye ngenchenene aso ebirengera libya migirwe namanyire nk'abantu baitugo mukoyeria mariga iskabwo chipiro cy'abakungu n'abasacha bono go chire soiled up with the with tears amaliga yakira sebistanda by'abakungu n'abasacha tigakolera lemereli etinye ramokia. You know, there's a writer nganchete muri kinaro yo nganchete rostie set buku ekorokunga do not cry when the sun goes down. Enkiu kaita go tebera do not cry when the sun goes down. Iga utanga tiga kona kolera koliali koli sasali kolimera. Enkiu kagreta tebera teiga oise go ikransa otebere kona kolera eguna kolere mechando yao risase kalianda takona kolimera igo konyoranga gwasaliri chingaki agokorero tanga for if you keep on crying you will never be able to see the stars above you, above this air, we say ahead of you. Ngoise konya kolera ukarazo nyekolere mechando yao riralito kunyara korama yanya za kwaliga niri ari gochibosyo bantumbalenga balinga gochikoba abenginchenene behitire berusiriyo bomoyo and yet nyasaye gabwate meroberie miye igoro ya barabu. So do not cry when the sun goes down. Tinya maliga ho kabe mokongu kabo molemu and keep on pressing. Yani ubugimo bwa matukaya ebotagete abasacha n'abakungu barama babu. Yani baraba amababu kabomo kong keep on pressing asobo imobo. At the end of it naboko nyorango bugimo bwakorereki bwa chenchire nande ni maitenga ki yasaere ni gabwate meroberi miya asetole igobona rero usombora baba rero abona arengera linga nyarudongo gonkona gukwagasia na gokona gokwebereria ingobo munyamukie mono asemirimo yaho egekogera yatebekanire nga abasabiriri na barabo babukira asikatagati y'ikiyamate abasabiriri itari mangana nabakunyorore pressed kwarara ngoise gusabirera abebya lakini kugo sabirera naye manyanga mambi no cyo saburi naye kabata yale koena na kiliege ke kwarosiri inki minute komigire ogotamero mosani because friends are there always for one another. Amosani garo asengencho yobuya bwo musani yoye abasani tokonyane abasani toremererani basani tusegetane basani tubugorerani chiburube lakini yatebekane abasani bande mbali siko gabu barabata ite bana kubugorera chiburube lakini barabu mbarire dikubugorera abande lakini nabona ari goteba ngase kumigori kwa go sinini asoko nyara kori kwa go sinini naye inyora ko give lands back inyora ko give lands back inyora oteba asante inyora ko irani okoboko asegatagati y'ikiyamate yatebekaniga nonya na asante y'umuntu yabeire problem yabeire umucanda asegatagati y'ikiyamate umusani yogokonya musandi okwana no idea ekerengereri ngakyo gokora otobwa seme chando yawo bwate no tonli amasomo y'abana okoneri idea kwa very successful kwetera si idea koneri ekerengereri ka koneri lakini no nyana asanta y'umuntu takora tikiteyo nkinte tote abanyarodongo learn to be appreciative yani kabo muntu ogwa appreciate kabo muntu okoira niyo koboko asobo mubuiga egekogera mechando tiyana kohera limo mintu mwanya getinge abantu twanchane abantu tusegetane abantu tutebererani ekero mono nyarudongo kwenda sege kombe kia mache abonta itego tebanga koira nandi asore asitideka chinka naende erinde imanya gukoira ase chimesmes
amo na ile awamu nyingine ya 3 yoko bogulia chisimi egera nayo chuchangira kurwa iskabu totebereranie na gusegetana ng'ana kitorakore obomigu okiase gatagati chiamete chetu. Mori
right bona minto mwanya getinga nyuma bono kana iranire korwa ase egakombe kia mache na nyuma bono na yagwatie kire kwego kia amon ngere yo twabeire tugukwirukire go cheskabo amona fundi wa mitambo nore magari na bonta ito tebanga bono tigango kwanere na ndege ntugekoro kwanga amadeni ase gatagati ye chiamate etari mangana egente kigege koro kwangu komigwa ase gati ye chiamate kiaberige gotochanda mono sana usiki gochanda abantu isikabu abeire ngo gotebia ngana ki abantu baganeiri gwe conduct gose kwegendia ase ngencho yogotema kominyokania nobogima nyuma gatomenyeta ase nse yiga inyora egesaku getari kwenda no bosemia negesaku kegosira minto mwanya gitinge lakini bono ekero nkorigereria no nyobo miguno bomine kubwachira ase gatagati ye chiamate abantu baito banchire gokobesa abasani ande banga koirani amadeni aretire lyuma na ase gatagati ye chiamate yani into gekoro kunga obo chanja mbole bore asa abasani gete umusani yakugochera ase ngenchobo mabwa mu migire pi ogotebi nindwareire ogotebi ninkwereire ogotebi umwana naseririe fisi ogotebi kiango ogotebi embusuro ya mbolire buna wana abantu baito baserio simeka chingende ogotebi obuoyo bwa mbolire kakinyara bo minto koranche inkabesi no nkabesi nkeiga na ando manya kotebi ngani nkoiranerie mambingo kwande marogo bango kwande wiki gochango kwande buna nkonyora moshara yani abantu bangainereria asengenje yogoetera egere anyore akonyekere ogo kabeshana nokuya mintu mwanya getinge monto tali otare meru asoro imo ogo kapeshana nokuya kwa nenchira ya moyo gokonya na sega tagati yichi amate lakini no nyobo miguo bworo gose bwachira sega tagati yegesa kwike na bonta gitego tebanyaro dongonga abantu begere kohona their promises egera gosika amangana y'omuntu kagwa komiti umusani ogokonya esike osike nkwane yi nando ikirani kwa naye kwariira na arolera amashabiki anasoire kongenge jikorosika babo abonta ete tebanga stida ikaibere isato korbono ninge kobogori gisimi egera nayo changiye korosika gabo ora herera nayo tebanga ne kene bona mangana yiga nara ase gatagati ye chiamate gosetayo inkinare nge goteba abantu besike abantu begere goteba niyo boene ase gatagati ye chiamate kagwako besha chibesa chio monyene kagwako besha no nyankende kerengete koranche irania abantu ba change chi direction yani ba change chi route omonto ore goeta likoli buya omonto chigoeta ko rusukunyu masinga ncho yedeni abantu ba detire nando bobisa bwaichira sekatati ye chiamate asinga ncho ya madeni mintu mwanya getingo onde tayota nyora mochando onde tayota miwe onde tayota gani bakonyi nabona ale gusegeta muno kigima ngotebanga abantu twegere koirania amadeni yabanyene abantu twegere ko babege no gwetera samanga naito yomunwa abantu baitanira amatimu abantu bakanire kibeti abantu baitira nona abana b'abantu asingencho ya madeni omonto ago chikobwati edeni onyora ngo ya ete edeni tayo gesire nyane mwana bitigororo obacho mwana utiko mwana gochia ene mechando yarekanira ase gatagati ye chiamate okota ikora koro kwa nyasaye ng'abantu baitane tari kora koro kwa nyasaye ng'abantu bakobeshane ande batamane ya abanyamadeni twegere koirania madeni iko bono ekero ntagete kongea kobogoria chisimi chino kurwa isiko gabu abantu agete batebanga erisha bikiriana no muntu bwenge nchana na mono kegima ande narorire nga amashabiki ande naragenderete kumbwate meyo moroberio amashabiki ya Facebook amashabiki ya WhatsApp ko batebya ngani n'abantu benge nchana na mono kegima ande nabanta agete batebanga bono na igore officially omjadara kurwa isiko gabu egera nayo changiye okwana abera atatu
ing'anki gose toganeri gokora ase eng'encho ya okomigwa ase gatagati ya echiamate ng'aki toganeri komenya ekero bono nganyete chisimi chiene korwa isiko gabu abo ntaete kona goetani naende gento gake igo intebe ng'a abana mu-understandi abaibori na abaibori mu-understandi abana yatebekanire ng'a abana kogera bara abaibori beita omwana demands chiaye chire igoro egesara goetani okonyora kwa abaibori baye naende mwana otatageti koigwa abana yatebekanire ng'a baire abaibori pressure isiko gabo ase eng'encho bakobabekera ebizuizi gose ebikwaso omwana atagete esimi ya erigori rinene omoibori ataikonyara commit omwana atagete agorerwe briefcase enkanda omwana atagete aewa chibesa achikoroseri chinchara omwana atagete aewa chibesa achikoroseri etukia abana learn to understand your parents egekogera eamate ekera abanto bakobororo batari kubogererani chigurube nigo chikobagora mono kegima ebinto byagenda roche minto mwanya getinge incho koerukeria ngera yamo ase eng'encho yogo chiwasome gento yokoro kunga chimesmes anda abo nonda chokwerere show ya na ritkoria rero tiaba non koerukeria ngera yamo gocha isiko gabo mini waili koirana nkore show ya ritkoria rero ekugara no muntu bwengurwana na mono kegima amanyire ng'abasani mwachire isikabo asinge cyo kwanda korra abasani bande imeyento yekoro kunga chijumuia ase bali bakwandekera siritko lya lero amanye ng'abasani bachire korra abasani bande ase chinyagitari asinge cyo yekoro kunga B stations na amanye ng'abasani bande ni omore isikabo mwanda atakombwatia lakini bona na omore ase chishuguri cheino none chyo bonchorere matenga chichiro nchire isiko gabo chigandira tabonchorera rero iyo sirimata alia chiabo mugonga chiabo nyacheki abontaete kobatebia ng'a kende onye kwairanire kurwase biashara byao birituko obetali onde ogendera tabotengera kurenda marietana nigo nkoro kwa recho monya rodongo imeyo muroberi wechiamate
washindi watakuwa na furaha. Kwa imani tutafika pale, tusife mioyo, kitambo tutafika. Tutaimba wimbo wa ushindi pamoja nao malaika. Kwa imani tutafika pale, tusife mioyo, kitambo tutafika. Tutaimba wimbo wa ushindi pamoja nao malaika. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu atatufuta machozi. Tutayasahau tuliyoyapitia yote, tuishi naye milele daima. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu atatufuta machozi. Tutayasahau tuliyoyapitia yote, tuishi naye milele daima. Kwa imani tutafika pale, tusife mioyo, kitambo tutafika. Tutaimba wimbo wa ushindi pamoja nao malaika. Kwa imani tutafika pale, tusife mioyo, kitambo tutafika. Tutaimba wimbo wa ushindi pamoja nao malaika. Natamani, natamani nifike juu mbinguni. Yerusalemu mpya hatutayaona machozi, ni furaha, amani daima. Natamani, natamani, natamani nifike juu mbinguni. Yerusalemu mpya hatutayaona machozi, ni furaha, amani daima. Right, wana minto mwanya getinge nande nabo ndaite gukotebinga nyuma bona gatwa koirurukeirie ngereyo nande bono ngochinde kobwatoka omuroberio yo igakorwa iga asenge nchodo chenga ebiro biane byabutokire abo ndaite goteba ngana ki ime yo kumigwase gatagati iyechi amate nabo ndaite gosegeta nainde eria kabere ntebe ngana ki abantu baba begenwa asamanga n'umunwa ibonekera bono ntaite gusarasareria na nentebe nga abantu begere wakana madeni abantu begere gokora omukia mono kegima ime ya Sunday edition tarionde okabeire bosyo bwao korende nigonkoro kwa ngarecho mwanya Rudongo omwana bwabagirango lakini omukungu bwababasi mbya mono asengencho yogachora gwatengera. Bye bye. Imoichana asechikoro chaino Mwegene tata na inche monyegene
nyumba ya tata nere no bamenyo onye taribo angana batebya imo ichana asechikora chaino mwegene tata na inje monyegene nyumba ya tata nere no bamenyo onye taribo